Mông anai ayŏng adơi, tlâo čô ayŏng adơi kơmơi, dah hăng tơlơi yơh lĕ, Jrai New Free. Anŭn mông anai mơi kiăng yơh lĕ kơ abih bang kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă lăp thâo pơmĭn kơ tơlơi tlaih čun Yuan pia bình luận anai. Bình luận. Anŭn ih kiăng ră ruai kơ ană ƀôn sang ta hmư̆, tui ih ƀuh wa ñu. Yơh lĕ. Ƀing tơpul nao, hăng ƀing ƀu ka ƀu hmâo nao ôh, kơ tơlơi anih pơ čơtơ̆ DC dih mă mơ̆ng rơnŭk hlâo, lĕ truh thŭn anai, pơ ih ƀuh thŭn đặc biệt nhất, ană ƀôn sang thâo gum gôp. Ih lĕ lăp ană ƀôn sang thâo. Snei wa ñu. Kâo ƀuh kơ tơlơi anai. Sĕ si ih laĭ mơ̆ng phŭn nao dih hlŏng hrơi anai. Phung nao, hŏ phung ƀu nao. Sĕ snăn. Snăn kâo ƀuh. Tui si kâo ƀuh. Ñu pia đặc biệt nhất thŭn anai yơh. Yang ngă, rĕ ƀuh kơ tơlơi diñu bi mguôp, tơlơi huĭ hyưt, rĕ ƀuh klă sĭt yơh. Dơ̆ng mơ̆ng ala dăp ngui či čang čŏk hia. Hlŏng tơ ala čar Mi. Ƀuh nik mơtam yơh. Sĭt rĕ ƀuh, kâo ƀuh phung nao. Si ngă, khua mă Brin laĭ. Rĕ tơ ih tơ anai. Hlơi phung anai djai ung, ñu blŭ ih ƀuh yơh. Mô tô. Ñu bi hmô, bi mă. Drơi mĭn dah, tơdah drơi mŭk ksiêm ôh ih lăm, tơlơi blŭ ñu anŭn. Phung đơ djai ung ti čar Mi dih. Anŭn đơ djai ung, ƀu djơ̆ ôh, tăm. Rĕ tơ anai, phung anai djai ung, anak tơ ih mơ̆ mơ̆ mă, phung đah ih rit, ñu laĭ ƀuh yơh. Nao tui si ngă, Yuan laĭ ñu áp chế ti Việt Nam dih. Si ngă drơi thâo tơlơi anŭn, ñu lŏ hưn. Ñu laĭ ama digơ̆ arăng nah laih 40 čô. Laih anai, ră tua jih jang tơlơi anŭn kơnuk kơna klin lŏ mơnah dơ̆ng 10 čô. Laih mơnah anŭn lĕ, phung msĕ si vùng sâu vùng xa. Phung căn cứ dih mơ̆ nao mơnah. Phung anak đảng viên, anak phung jơ̆ng kơngan yang ih hô phun dôn. Nao mơnah. Mŭt snăk kơ ñu laĭ. Snăn, jih kơ tơlơi ñu laĭ, iâu phung anŭn pioh mông. Hia čŏk kơ ai, ih mŭt, snăk, jih tơlơi anŭn. Laih anŭn tơlơi bi mguôp, drơi ƀuh, ăt hrơi anai mơ̆. Lu ih pul pô anai pô anŭn pô dih mdê mdê drơi ƀuh. Ƀiădah truh mông anai diñu nao mbĭt. Sĕ snăn. Yang ngă, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Amrik. Hlŏng ti ala čar Việt Nam, hlŏng ti ala čar Thái. Drơi ƀuh si ngă kâo ƀuh kơnuih wa. Pô anŭn ñu dih ñu nao mdê. Ih ƀuh yơh. Sĕ si hŏng ayŏng adơi Yuan sĕ drơi kah. Ƀiădah, ñu kơtui dlăng lăng bruă ayŏng adơi ngă si ngă. Ñu laĭ, dŏ bruă Đêga drơi mơ̆ mơ̆ jing ai mang ôh, dơ̆ng mơ̆ phŭn tuh thao dih ñu ngă. Amrik dŏ kơtui dlăng kơ kơnuk kơna klin ñu laĭ. Ih dlăng yơh ayŏng ñu laĭ. Ti ñu pia đất liền ti Ea Ktur, ti Ea Tiêu, tuh phao djai mơnuih. Ti Ea Ksĭ, ti Đà Nẵng, ti tàu sân bay. Ti prong snăk sơưn. 300 mét dlông. Boh prong lĕ, truh kơ 70 mét. 70 mét hlăp anŭn lĕ. 80 boh dih phir plĕ bom. Snăn, ih dlăng ai mang, ƀiădah lĕ. Laih mơnah, laih tuh boh yơh dih plĕ bom. Yuan ñu, si ngă, ñu, Yuan lĕ dấu hiệu nghi ngờ. Snăn tơlơi anŭn drơi ƀuh. Amrik mơ̆ lui tha. Tơl truh hrơi anai nao ur mơ̆ng mơi mdê si drơi ƀuh. Ih dlăng ñu laĭ. Có sự hộ tống của xe cảnh sát Mỹ ñu laĭ. Ih ƀuh yơh ñu laĭ. Arăng mơ̆ brơi mơnuih găn êlan, arăng mơ̆ brơi mơnuih nao. Arăng pŏk êlan kơ anak Đêga či čang. Arăng đru ñu laĭ. Anŭn ñu thâo, ih ƀuh yơh. Ñu ƀuh yơh. Bruă anai mơ̆ jing ai mang yơh. Anai kơnhal tuč lĕ ñu laĭ. Ñu ngă ai mơtam kơ kơnuk kơna klin kơtư̆ juă. Ngă jhat ƀai. Sĕ snăn, drơi ƀuh. Kâo ƀuh wa ñu. Ih ƀuh. Snăn, ăt snăn. Yua yang ngă. Jih jang tơlơi nao, ñu mơ̆ čŭ, mơ̆ čua, mơ̆ čuai. Kơ, kơ ih man, ih khua păn kŏ drơi, pham ñu đưm. Arăng djă, dŏ phŭn, arăng kŏ mjing tơ prăng drơi ƀuh yơh. Sa, dua mơ̆ mâo lă mâo, ñu pia pô anai pô anŭn pô dih. Riêng biệt kơnơ̆ng anak dăp kơ ngư či čang. Ih đêm nông nhar. Yuan mơ̆ mŭt ôh Yuan. Ƀuh Yuan ôh. Snăn sa tơlơi mơak. Laih, diñu hlŏng nao mŭt truh ti quốc hội Mỹ, ayŏng adơi djă kŏ, ih ƀuh yơh. Snăn sa tơlơi mơak, jih jang tơlơi anŭn kơ ƀing mŭl snăn, wa ñu. Ok, yua anŭn ayŏng adơi ah, kơ abih bang ih hmư̆ laih, kơ tơlơi thâo ƀuh, hăng tơlơi yơh lĕ, Yuan pia nói có sách mách có chứng. Yơh laih. Yua anŭn mơi mơdah tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi anai, hăng tơlơi ană ƀôn sang ta kơsem dlăng. Yua dah hrơi tơm brơi, blan tơm dih, đa lĕ tơpul anai, đa lĕ kŏ dih, đa lĕ khua anai, đa lĕ khua dih. Hrơi anai, ta hmâo khua abih bang ta, ta lĕ abih bang hăng tơlơi ană ƀôn sang ta phŭn. Yơh laih. Ană ƀôn sang ta khua, ană tring ta kơjăp, kơjăp mơ̆ng ta mơ̆, kơjăp ană tring ta mơ̆, kơ hmâo kŏ hmâo phŭn. Yơh laih. Yua anŭn tơlơi sŏng ngă anŭn lĕ abih bang, tơlơi brơi. Đưm đă dah hlâo dơ̆ng lĕ luh kơ cộng sản ñu plư, gơ̆n kơ Mi kra, gơ̆n kơ Prăng kra. Mi hmâo rơbeh, hmâo rơbeh ôh, Prăng hmâo sa lu ôh. Anŭn yơh ră anai arăng kiăng ta nao hlâo. Yơh lĕ. Mơ̆ng ƀuh ta nao hlâo, ta Mi Prăng ƀuh hŏk. Yơh lĕ. Gum gŏp tam djru tam ƀuh lian nao kơnă pŏk pơ kơ lian. Huĭ arăng kăn ta krah lian. Pơgaih pơkơdeh arăng nao. Ƀuh yơh. Sa tơlơi anŭn yôm phăn kơ ană ƀôn sang. Ƀuh. Yua anŭn yôm yơh. Anŭn yơh tŏ mơ̆ng anai pơ anăp met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ih anăm pơmĭn kŏ anai tơpul dih tơpul anai ôh. Tơpul lĕ abih bang bruă khŏm gum gŏp. Tơdah tơpul dŏ klŏm ƀăn ta ƀu hmâo ôh met wa. Tơpul lĕ khŏm gum gŏp yơh, khŏm pơlir yơh. Hrơi tăm brơi ta ka nao anăp anai, ƀing ih či nao dơ̆ng. Ơi, mơi hmư̆ ƀơ̆ng rai wa ñu. Ih pơrơngiao yua dih lĕ anăp anai ñu nao dơ̆ng mơ̆n. Nao ngeh tam ñu nao dơ̆ng mơ̆n. Bruă Yuan ƀu thâo, bruă Jrai ta nao nao, tơ kiăng bruă. Yua anŭn anai lĕ hră tăm brơi lơ̆m lơ 10 anai. Lĕ anŭn, čuh anai lĕ ñu nộp anai Mi či lĕ kơ lĕ tơ ñu dơ̆ng. Quốc hội arăng. Ñu yua thâo luôn kơ lĕ, lĕ tơpul prŏng lĕ yua kơ lĕ dơ̆ng. Ƀing gum gŏp anŭn. Lĕ tăm pơdah dơ̆ng. Yua anŭn dêh, anai tơ ih ƀuh anai ană ƀôn sang ta lĕ, ta lu ta, hiư̆m pă tơ ih mĭn lăng ruai kơ ană ƀôn sang ta ih ƀuh. Abih bang met wa khŏm tuan, tơ mơ̆ng ƀôn sang. Tơ yang tơ kơmơi ruai ruai. Tơ kâo ƀuh, kâo ƀuh kâo mĭn, kâo ĕp. Yôm phăn yơh, bruă. Anŭn ta lĕ bruă anai yôm phăn. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta lĕ ur triu arăng ƀu lăng tui. Lăng tui. Triu teng arăng ƀu ĕp nao. Yơh lĕ. Anai, tơm tuh anai, arăng hŏk yơh. Yơh lĕ. Lĕ ñu nao arăng geh brơi. Hmâo sa čô hơi. Yơh lĕ. Hmâo sa čô găn lĕ ñu hơi. Arăng tŭ lăng sui lĕ. Mơ̆ng sui mơ̆ng nơ̆ng đưm lĕ arăng ča pap kơ ta, arăng ča tlaih ta. Samơ̆ ñu tŭ kơtoi sem lăng lĕ. Yơh lĕ. Tơ anai, tơ ñu ngă anai ĕp lăng mơ̆. Ñu hơnao anai, arăng thep. Hmâo sa boh dih anai găn pơlian. Hmâo sa čô lĕ arăng năm tơña pơ anăp ôh. Kơnơ̆ng kơ ñu yua hlak kơ Mi, hlak kơ anŭn Amêrik anŭn. Arăng hlak kơ ta. Yơh lĕ. Anŭn lĕ wơ̆t tha đeh hĭ. Wơ̆t tha, wơ̆t. Nao abih. Nao abih yơh. Tar tar. Lĕ anăp anai dơ̆ng mơ̆ng tơ anŭn kơ ta pơm brơi anŭn. Čăm kơ lĕ ta lĕ nao pơ anăp. Tơ kâo mĭn anai, kâo ƀuh, ayŏng adơi met wa khŏm tuan tih khăp lăng jua yơh. Yua kâo ƀuh Việt Nam lŏn ala tơpơngơ tơdih. Yua ta lĕ djai mơnuih ñu mĭn ñu lĕ. Ƀing gih ruă, ta ruă mơ̆n. Yơh lĕ. Anŭn yơh kâo mĭn, ƀing gih ta lĕ lơka sa čơđeng ruă abih mơ̆n drơi jăn. Yơh. Thu abih mơ̆n drơi jăn. Anai ruă kơ mơi, mă ƀuh mă yơh, ayŏng adơi. Met wa ta, ñu thâo mĭn. Tơm đa lĕ lĕ anai lĕ anŭn anŭn. Nao pơ anăp anai dơ̆ng, lĕ ngai hăm tam anai dơ̆ng, brơi met wa ta đăm đing lĕ anai, đăm ĕp đing eo, đăm ĕp đing hnoi ñu lĕ. Brơi kơ ih nao lăng jăn tơpăn, pă pơ anăp tih yơh. Ñu lĕ sa, ƀu hmâo pô kăm kăm kơ anŭn ñu lĕ. Yơh lĕ. Yêsu lĕ. Jăn pă kâo, kơnơ̆ng kâo hăng ama yơh. Tơlơi tui ăt tơkai mơ̆n ñu lĕ. Yơh. Kơnơ̆ng ñu lĕ. Anŭn dah tơña ƀing sui, ƀing čơmơ̆, ƀing čơƀuh. Ñu lĕ. Ih pơđao hă. Bruă anai kơnơ̆ng kâo hăng ama tui thâo. Bruă anai ñu lĕ lơ lĕ. Yơh. Ta hiăp ñu lĕ lĕ. Samơ̆ ñu yua lăng ta, lông lăng ană plei pla ƀôn sang ta. Lĕ anŭn ană ƀôn sang ta tŭ rŭng, kâo lăng mơ̆ng thun 2001 truh 2004, 2008 anai. Kâo lăng ta tŭ la lŏn ta ƀu ti ƀuah, ƀuh lŏn anai ti. Kơ met wa khŏm tuan ta črah črap ta arăng kơ arăng čăm phiăn ƀing. Ƀu ƀing ană plei pla ƀôn sang ta. Yuan plư năm tam. Tơlơi đaŏ anai kâo brơi, nao kĭ ƀiă ƀing lŏn arăng tơƀuh. Met wa khŏm tuan ta, anai rơngot hning yơh, đa lĕ tơƀuh, đa kia tơƀuh, ƀing rô yơh. Ñu lĕ pơñik yơh, kơ ƀing ta lĕ đa ƀing dih, đa ƀing hơi. Anai kâo ƀuh lơka pơ anŏ pơ Việt Nam dih anai, ruă abih. Pran jua, met wa khŏm tuan ta čang ñu jăk prang. Yơh lĕ. Yơh ta lĕ ruă, lơka sa ta lĕ ruă abih drơi jăn. Anai hrup anŭn mơ̆n anai. Lơka lĕ pơdih, sa pơdih ruă abih. Anăp anai jing ruă prong dơ̆ng. Prong dơ̆ng. Tơdah mơ̆ kâo tui kâo ƀuh pơmĭn lah, anăp anai Ơi Adai sem krai. Ơi Adai krai. Pŏk lian. Pŏk lian yơh. Ơi Adai ƀu lui dơ̆ng ôh. Ơi Adai ƀu lui reh dơ̆ng ôh. Tui hăng kâo lăng anŭn, yua ƀing anŭn, dua čô ƀing Yuan, Yuan, ƀing Yuan, ƀing Yuan ñu mơ̆ ƀing Yuan ñu anai. Ñu lĕ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, anŭn rút khỏi hĭ, anŭn hlak kơ anŭn cộng sản anŭn. Ñu lĕ đuổi anŭn nhập anŭn hội đồng anŭn. Ƀu brơi mŭt ôh. Anŭn ta tŭ ĕp, ta ƀuh Yuan ñu hơ̆t lĕ hă. Anai kâo tŭ pơmĭn, kâo lĕ Ơi Adai ƀu lui ta. Ñu lĕ dơi hrơi, Ơi Adai či brơi ta tŭ pir kơ anŏ kơ ñu. Anai, kâo tŭ pơmĭn sem. Tơm bruă anai lĕ Ơi Adai thâo, samơ̆ ta đăk arăng hiăp ta hmư̆ anŭn. Ta đăk arăng đăk kơ hmư̆. Jing bruă anŭn kâo thâo mơ̆n. Samơ̆ tơlơi thâo mơ̆ ƀĕ. Tơm tơlơi lu gơ̆ tông tao yua arăng tơmơ̆, yua ñai, yua lĕ mục sư. Samơ̆ tơ arăng khua met wa khŏm tuan tơm lăng anŭn, hmư̆ arăng čeng ta djă ƀĕ. Anai abih bang bruă anai, tơlơi ruă anai, ruă mơ̆ anai, ruă hrup abih yơh, anai hŏk mơak. Abih bang ta tơdet, ta čơđai, ta tha, ta met wa khŏm tuan. Tơm tơm ƀing ta dơ̆ng, ƀing ka ƀu thâo mơ̆n anai, anăp anai khŏm pơmĭn dơ̆ng, plih dơ̆ng. Anai sa pran sa jua. Anŭn kơ ñu thâo či. Yua tơlơi hơpĕ kơ tŭ ñu thâo čuh. Thâo čuh. Pluh ruăt, pluh riăt ñu pơđăm čuh. Anai anŭn mơ̆n. Anai abih bang met wa khŏm tuan ta nao truh pơ čar Mi dih. Ta thâo lĕ ta nao. Ta thâo wĭt dơ̆ng. Lăm lĕ sa nao mơ̆ čruk hlâo. Djơ̆ yơh. Wơr bĭt hĭ abih. Wơr bĭt hĭ abih. Čruk kơ hlâo anŭn djơ̆. Ta thâo anai thâo wĭt. Thâo anai thâo wĭt, anai thâo lăng wĭt, anai ta ƀôn sang ta. Anŭn tơlơi anŭn kơ ƀuh. Ôkê. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ah, abih bang met wa, Jrai New Free, Jrai New Free lĕ mơthưr kơ ană ƀôn sang ta lĕ, ƀu wa ñu. Tui anai kâo phrâo hmư̆ tin mơ̆ng rơngiao tơ mơ̆. Ruă ruê lĕ anŭn hmâo lu tơpul ayŏng adơi ta. Kâo lĕ tơpul anai yua kơ ñu ƀu nao lĕ. Anŭn ñu lĕ anai. Tơpul sa. Ƀu nao ôh, kơn kơ sang kŏk si anŭn, ƀuh Hun Sen nao čơnă ur krao brơi Hun Sen. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh tơlơi anai. Ih ƀuh blang brơi ană ƀôn sang. Ur krao brơi kơ Hun Sen. Tơdah Hun Sen nao pơ Mi ƀing ñu ur krao yơh. Ôkê. Ƀing ñu tĭm mơnuih ñu pô nao ur krao, mơnuih Việt Nam hă mơnuih Hun Sen ñu. Yua anŭn kâo lĕ ih ƀuh blang brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo tơlơi anai, ană ñu wơ̆t kâo, wơ̆t ih hă. Klâo ta anai wơ̆t ană ƀôn sang hơrơbăn, hơrơtuh, hơrơbâo dŏ lăng ta anai lĕ. Ană ñu ñu thâo. Ôkê. Ta lĕ ƀu djơ̆ yua ta lĕ. Anai ur krao pơkơdăng, ta ur krao ta pô. Lŏn ala ta pô. Čoh ta pô, huă ta pô mơ̆n yơh. Tơ anai lĕ arăng pô huă mơta anai ur brơi. Ñu kăl mơ̆. Anŭn ih ƀuh blang brơi ană ƀôn sang. Dŏ anŭn snei. Tơdah ih mơnuih, tĭm mơnuih. Mơnuih Việt Nam. Ih hmâo quyền công dân Việt Nam, kâo tŭm lač lu blư̆ tơ anŭn. Ƀiădah ih mơnuih Việt Nam, ih nao ur brơi kơ Hun Sen, kơ Sam Rainsy, ih soh hoàn toàn. Đầu tiên, ih jing khủng bố. Dah luật quốc tế anŭn. Yuan ăt msĕ, Mi Prăng ăt msĕ. Ih nao tuh phao dơ̆ng mơ̆ng čar ih nao tơ Campuchia, khủng bố yơh, chắc chắn. Ñu ƀu hmâo mục đích ôh. Ñu hmâo ý nghĩa ôh dŏ ih ngă. Arăng djai ih, sĕ djai sâo. Snăn msĕ mơ̆n. Ih thâo arăng lợi dụng ih. Ih mơnuih Jrai, mơnuih Êđê, mơnuih Kho, mơnuih Mnông Nar, mơnuih Sêdăng, mơnuih Hrê, lu mơnuih djuai ania mkăn. Ƀiădah tơdah ih nao ur ti ala čar Kur. Ih ur brơi kơ plei pô ih ur, ih ur Hun Sen. Ih soh hoàn toàn. Sĭt lĕ ih soh. Amrô sa, kơbŭt čar gŭm srăng ih mơ̆ ih. Ya dŏ Hun Sen ñu ngă kơ ih, ih nao ur ñu. Ih mơ̆ thâo wĭt dŏ ôh. Ñu amâo mâo tơjuă ih, ñu mâo ngă kơ ih. Dŏ anŭn drơi lĕ hŏk klem plư arăng leh. Tal dua. Ih jing, tơdah ih ngă kơtang đei, ih jing khủng bố yơh. Dơ̆ng mơ̆ng čar ih, ih nao pơ čar Kur ih jing khủng bố. Tơdah ih mơnuih Việt Nam, ih ngă ti čar Việt Nam, là ñu có lý. Tức là arăng kơtư̆ juă ih, hlơi pô kơtư̆ juă ih. Msĕ si drơi hrơi anai anai. Ih dêh čuk sang drơi ƀuh leh. Đăng đĭ jih leh. Yuan, msĕ si phung pôlis Yuan klin. Phung klin mă mục sư drơi Y Krĕč Ƀuôn Yă. Nai Blang drơi ƀuh jih leh. Y Pum Ƀuôn Yă drơi ƀuh jih leh. Y Vô Niê drơi ƀuh jih leh. Lu mơnuih Canada. Đại sứ nao anŭn ñu kơđăl hĭ ƀăng mơ̆ brơi mŭt. Drơi ƀuh jih leh. Snăn jih klei anŭn ih ur tơ anŭn ñu mâo klei găl. Tơdah ih koh tlŏ mơnah mdjiê arăng thâo mkra. Ƀing anai ih sa čô mơnuih Việt Nam. Ih nao brơi kơ Hun Sen, ih nao ur brơi kơ Sam Rainsy. Kâo dŏ mĭn ka ñu găl ôh. Kăn ñu djŏ rai. Ih mơnuih Việt Nam, hộ khẩu Việt Nam, quyền công dân Việt Nam, Liên Hiệp Quốc ñu có thể mkra kơ ih, giải quyết kơ ih. Kơ anai ih mơnuih Việt Nam, ih nao ti ala čar Kur kơ Hun Sen. Hoàn toàn arăng mơ̆ čang dŏ ih ôh. Ƀiădah mông anai ñu ka mâo klei ôh, arăng lač ôh. Leh mâo klei msĕ si drơi bi mnah, 11 tháng 6, arăng phơi yên tâm. Ih, arăng tàn sát jih. Mơ̆ mâo, lŏ mâo msĕ si klei dưi, klei găl ôh. Ya ngă drơi thâo leh tơ anŭn sĭt khủng bố. Khủng bố kơ tŭm lač leh drơi ƀuh msĕ si Pol Pot. Msĕ Pol Pot 2000 čô lah ñu lah. Năm 90, năm 91, 92. Ñu dŏ plah wah lŏn msĕ si Thái Lan, kơnông lŏn hŏng Campuchia. Ti Poipet ñu dŏ kơ anŭn yơh. Ñu nao pơ Mi, Mi mơ̆ ñăn, nao pơ Prăng, Prăng mơ̆ drông, ti anôk ñu lŏ nao, arăng lač ñu pirate. Ƀuh yơh? Tội diệt chủng arăng pơklin hă. Tội phạm chiến tranh dŏ kơ anŭn yơh. Khua ñu ruă tian brơi ih drao djai sĕ djai kuih anŭn. Brŭ prôč tê. Khan ñu cộng sản kiăng mă, kiăng mnah, kiăng blah. Đa wĭt pơ ƀuôn sang, đa trôn ƀuôn sang, đa arăng mnah blah. Sĭ dưi, mơ̆ mâo pô rui ôh. Ha tuč biến mất, snăn mơ̆ anai. Đăm brơi drơi čuai ôh. Drơi anai Đêga čư̆ čang. Tơ hlơi pô kơtư̆ juă drơi, Yuan kơtư̆ juă drơi, drơi ur kơ Yuan. Lao kơtư̆ juă drơi ur kơ Lao, Kur kơtư̆ juă drơi ur kơ Kur. Mơ̆ mâo pô kơtư̆ juă drơi mơ̆ dưi ur ôh, đăm čuai ôh tơ̆n. Leh bloh, drơi mơ̆ thâo blŭ hŏng arăng ôh. Anŭn sa klei arăng plư drơi. Sa klei bi lĕ drơi. Sa klei bi djai drơi. Mơneč cộng sản. Leh mơneč anai, mơneč anŭn, leh mơneč anŭn, mơneč dih. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei anŭn drơi đăm lĕ bŭt kơ arăng ôh. Sa, dua lĕ, ƀing anai drơi ƀuh ăt mơneč cộng sản mơ̆. Sĭt drơi thâo mơneč cộng sản. Phao hmâo phao, boh ih ƀeh kơ ƀơ̆ng sar mơnah mơ̆ tuh ôh. Không khác gì vụ Đồng Tâm Long An ôh, leh hlâo hĭn kơ anŭn Tô Lâm ñu tuyên bố rồi. Trung tướng Tô Ân Xô ñu tuyên bố rồi. Ñu sẽ nghiên cứu an ninh tỉnh Đắk Lắk đã đệ đơn kơ Quốc hội ñu ngày mùng 10 tháng 10 2020. Ñu laĭ, lui, mày nghiên cứu ih hlâo, đơn anai mày tạm hoãn, trả lại kơ ih. Truh kơ msĕ si năm 2023 và 24, mày sẽ xem xét là kết thúc. Snăn hrơi anai drơi ƀuh mơtuh phao yơh. Ñu thâo anăn Đêga čư̆ čhiăng drơi mơ̆ mơdai ôh krung. Biă dah ñu plĕ hŏng klei anŭn čang brơi ih nao mơnah. Leh anŭn arăng yap ih khủng bố. Dơ̆ng mơ̆ng anŭn arăng hmâo lŏ čang kơ ih. Yuan srăng tàn sát jih ih ñu čang. Biă dah mơ̆ dưi ôh, Mi laĭ nô. Arăng mơ̆ laĭ kơ khủng bố ôh. Si ih thâo. Phạm, msĕ si. Phạm dŏ ih kơi arăng dŏ. Việt Ngọc lah, Ngọc Việt lah. Phạm Ngọc Việt. Phạm Ngọc Việt. Nao ti ala čar Mi, si ngă. Ñu trình bày jih. Thậm chí ñu đổ lỗi kơ mơnuih čar Mi nao gây rối, nao tạo dựng cái vụ đó. Xúi giục vụ đó. Arăng laĭ ti bằng chứng, ti mơnuih, mơ̆ mơ̆. Sa. Dua si ngă. Jih jang klei anŭn klei ñu blŭ, si Amrik laĭ kơ ñu. Dŏ anai amâo mâo djŏ khủng bố, ih chịu trách nhiệm. Ih ƀuh yơh. Sa, dua hrơi anai, lu lem mơnuih ƀuh. Kơ klei ană Đêga čư̆ čhiăng drơi nao ur ti White House, Nhà Trắng, si ngă. Có sự bật đèn xanh dơ̆ng mơ̆ng Amrik. Ih dêh hộ tống Amrik, cảnh sát Amrik nao hlâo. Ih dêh mơ̆ng tơña ană Đêga čư̆ čhiăng. Ih dêh. Djăp ngã tư, djăp anŭn gah čih, ƀu brơi mơnuih găn gao. Anŭn drơi ƀuh sa klei báo tin mừng kơ ană Đêga čư̆ čhiăng. Ih ƀuh yơh. Msĕ snăn, snăn wa ñu. Ok. Yua anŭn mơ̆ng anai ih hmư̆ laih tlâo ayŏng adơi kơmơi yơh lĕ brơi ih hmư̆ lĕ brơi thâo pơñen, pih păng kơ bruă ayŏng adơi kơmơi ruai. Bình luận lăng găl hă, ƀôdah ƀu găl hă, tui mơi ruă ruai ta lĕ, ur brơi kơ arăng ƀôdah ur kơ ta. Yơh lĕ. Anŭn Jrai New Free kơ pơjưh kơ tơlơi yơh lĕ, bơni pih păng mĕt wa ƀuôn sang khăp ñu. Lač čăk lu.